Марина Пахомова — егит кылбурчи. Гожъяськыны школаын дышетскыкуз кутскиз. Тросгес кылбуръёсы яратон сярысь, сюлэм висён ваньмыз сыӵе аслыз. Шундыкар мыным сётӥз туж трос возможностьёс, со нырысь ик аслэсьтыд быгатонлыкъёстэ кызьы ке шараяны, кылбуръёсы монэ, ну, бурдъяло шуыны быгато. И Шундыкарысен тӥни мон быгатӥсько соосты волятыны но и трос аслым но тодон-валан басьтыны. «Мон кылбурай» бичет — «Шундыкар» лагерьысь литература отрядлэн пӧрам ужез. Отчы куать авторъёслэн кылбуръёссы пыртэмын. Вань финн-угор кылбурчиослэн берыктэм ужъёссы но. Книгалэн котькуд бамаз кылбурлэсь пуштроссэ возьматӥсь сурет. Соос борды мылысь-кыдысь Марина Самсонова басьтӥськиз. Суредъёслы кулэ вал графика. Именно шӧдо тӧдьы мед луоз шуыса. Малы ке мон малпамъя но, со литераторъёслэсь пуш улзэс, пуш улонзэс золгес возьматэ шуыса. Книгаен тодматсконэ литература отрядысь нылпиос, егит удмурт кырӟасьёс люкаськизы. Соос бичетэ пыртэм кылбуръёсъя гожтэм кырӟанъёссэс быдэстӥзы. Мон азьло, куке ветлӥ вал ачим «Шундыкар» лагере ещё нылпи сямен, котьку но малпасько вал, а малы меда милесьтым кылбур бичетмес уг потто шуыса. И тани кема аръёс ортчыса ини, ачим кивалтӥсь луэм бере, та малпанме зэматыны быгатӥ. Со, малпасько, юрттоз школаын ужасьёслы но, отысь кылбуръёсты быгатозы соос уже кутыны, сценкаосты. Озьы ик кыӵе ке но пӧртэм ужрадъёсы сценариос гожъяку, малпасько, озьы ик со быгатоз юрттэт сётыны. «Мон кылбурай» бичет бадӟым вормон нырысь ик нылпиос понна. Уго со егит кылбурчиослэн удмурт литература удысэ нырысетӥ вамышсы. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.